Fung achiri ring nogo thanane bagi uniform chumui nogni ongkhori phaimani Twiprajwk ring shrungnai khorognai rem charo poritongnai ro phiaba ring nogo sogilia 18 mura 39 mile Lahar amsayo sobakya keno Asamni phaitongnai borok tujak bas malkhung hoskri khlai thutai rekha or Lahar patni mungo pherjak thani wo Khoroksa chakao ksai thanga te Khoroksa rosari klai lengi thanga chakao ksanani thuiti bukhokti thila liling ngi thanga patimawo sawi mangkha langma chokha te Khoroksa lengnano logologino Agartala jibi shakam nogo horjaka patima thayo phaichobakya police tei horbuthanai brindiaro phiaba chakao ksajak malkhung bai pherjak a ring swngnai jigni Mangkwthwi tabubo chakaon ksajak khon ashuk jora kolok lai thangka ksajak no kaiti sajakliya tabubo shapaya kon JCB hani bagino jesik jora ksajak chakao o ring swngnai jigni mang kare sak jora Lahar ka suma rosayakni Lahar asung lagi jiring mokro khlagi Lahar ka sitong lakha nainedi chini mangpiliwo lamma ka suka sung pasta ni simi gari oro sararo school thana ni phaimani pasta ni simi gari phaye oro chukrubai tabot gari tolawot duljak tongko tabo boni o gari phaye JCB gari phaye tise botlang meko kunu tise meko sini yo serai no naharo meko gari tola on bagai chung gari tak bolok khayo gari tola tabu borok tong tabu thang nai dibi asa khai chung ta gari bolok khainai sini je borok mai asok sini je botoli asa chung gari bolok khai tak toni dai mo jagan mung tamo mo jagani bung 39 mal tikoromo gari tola bo serai tongko gari tola bo serai tongko bo class pori bo class 8